Waway, wasarillayña automan risunchej, tiyayki Sabinata visitamusunchej, apurata apurata rirqusunchej. Ya tatay, lluqsillashaña automanqa yaykuniña hakullaña apashani platanotawan mikhurikunanpaq tía Sabinapaq. Ya, ya, hakullaña, hakullaña, kay nuqa motorta hap'ichiyashaña, risunchej pacha. Tatay, 18 watayuqña kaniqa, autota manejayta munallaniña. Munankichu yachachisunayta? Auto manejanaqa sumaqta entiendenayki tiyan, chakiwan manejakun, makiwan, ningriyki sumaqta uyarinan tiyan, ñawiykitaq qhawanan tiyan, ajinata manejanapaqqa runa choferqa tukuy ima atento rin, mana imawanpis desconcentrakunanchu tiyan. Ay tatay, pero nuqapis yachaymanpuni yachachiwaqtiykiqa. Autota manejanapaqqa revisanaykiraq tiyan, sapa hap'ichinapaqqa yakuta controlanayki tiyan, radiadorman hich'akunayki tiyan yakuta, chay hawataq liquidosta qhawarikunayki tiyan frenopaq, chay tukuy ima controlakuna, chaywanqa recién mana chayta ruwankichu chaypachaqa frenopis mana hap'inmanchu, chantapis mana yakuyuqqa quemakunman motorqa. Ay tatay, yachachiwanki pero ay yachachiwaqtiyki nuqa pisimanta pisi yachaqasaqpuni. Ya, ya, waway, munanki chayqa yachachisqayki. Primeroqa tiyaykiqtara rirqusunchej, visitarqamusun, chaymanta kutimuytawan yachachisqayki, yachu? Ya tatay. Ima chay sunanki, ruidansina phatarpanqa. A ver, huraykusunchis waway, imataq kunan chay t'uqamari? A ver, revisarusunchis waway, huraykusunchis. Ay, ciertopuniqa kay gomanchaj rueda phatarpasqa. Kunan imanasuntaqri, cambiarqusunchis ari, chay uq llanta kashan chayta aparqamuy waway, chaywan kayman cambiarqusunchej. Qan atinkichu cambiaytari chay ruedantari? Ari, apurata apurata urqumuy waway, chay gatata urqumuy, gatata chaymantataq llavitawan apamuy, cambiarpasunchej chay llantata, chay phatasqata waq ladoman urqurpasunchej, chay sanitunkaqta chay chaywan purisunchej waway, ya? Chayqa cambiarqunchis waway, kunan kay phatasqa kaqtaqa waqaychasunchej, gomeriaman apasunchej, chaypi parchachimusunchej auxiliarpaq. Ay tatay, qan sumaqtapuni yachanki automantaqa, eh? Ari waway, nuqa kay unayña nuqa manejan, ari kay 30 watataña nuqa manejashani yachani, pichaywanpis wakinkuna faltawanraq. Ashkharaqchu faltawasunki yachanayki? Ari waway, yachashanipuni, hinapis sapa día manejasqaypiqa entiendeshani, chaywanpis mana enterotaraqchu nuqapis entienderquni ari chay motor ukhuspi faltanraq riqsinayqa. Rikchari hermanoy, kanka qaparishanña. Ari hermanay, kay programanchaj qallarikunqaña. Diosmanta uyarikuna. Diosta riqsina. Allin p'unchay hermano Benigno, chay tataqa sumaqta yacharqa autota, chaywanpis pero mana enteronta entenderqaraqchu. Sumaq p'unchay hermano Inocencia. Ari chay tataqa mana sumaqta yachasqaraqchu, ari faltanraq nin. Aunque 30 watataña manejasqa, pero faltanraq ari chay motor ukhupi qhawaykunan, chay pistones, chay anillas, tukuy ima chay cigüeñalesta ma riqsinraq payqa. Ah, entonces ashkhar faltarqa paymanqa riqsinanqa. Ari, chayman riqchasqata runamasinchejtapis riqsiyta atinchej may watakunapi, imaynatachus kawsasqanta rikuspa. Kikillantataq Diostapis riqsiy atinchej, imaynachus kasqanta Diosmanta qillqasqata, sapa kuti ñawirispa. Profeta Jeremías nerqa, kay Jeremías libropi Isq'un t'aqapi 23 chijllaypi 24 kama. Tata Diosqa nillantaq yachayniyuq runaqa yachayniyuq kasqanmanta ama runaykachachunchu, nitaq atiyniyuqpis atiyninmanta, nillataq qhapaqpis kapuyninmanta. Sichus pipis runaykachayta munanman chayqa, noqata riqsiwasqanmanta, entiendewasqanmanta ima runaykachachun. Yachachun noqamin Tata Dios kasqayta, noqaqa kay pachapi imatapis ruwani khuyakuywan, justiciawan, chiqa kaywantaq, imaraykuchus chaymin kusichiwan. Noqa Tata Dios chayta nini. Chanta apóstol Pablopis hermanukunata yuyaycharqa, ajinamanta kawsayniykichikpi allin ruwanayuqpuni kankichik, hinataq Diosta astawan riqsinkichik, nispa. Diostaqa mana semanapichu nitaq killapichu riqsisunchik, astawanqa ichapis ashkha watakunapi riqsisunman. Chaypaqtaq ashkhata ñawirinanchik tiyan, chayri uyarinanchik kashan Diosmanta qillqasqata. Wawqi, astawan riqsishankichu? Imaynachus Dios kasqanta, chayri qhillakushankichu? Pichus mana yachanchu payllamanta, sapa p'unchay Diospaq qillqachisqanta ñawiriyta, chay runaqa mana hayk'aqpis allinta riqsinqachu Diostaqa. Hermana Inocencia, listuñachu kanki uj versículota yachakunapaq? Ari, hermano Benigno, listuña kani yachakunapaq. Kunan yacharikusunchik kay Jeremías libromanta. Isq'un t'aqa 24 chijllaynin. Sichus pipis runaykachayta munanman chayqa, noqata riqsiwasqanmanta, entiendesqanmanta ima runaykachachun. Yachachun noqamin Tata Dios kasqayta. Noqaqa kay pachapi imastapis ruwani khuyakuywan, justiciawan, chiqa kaqwantaq, imaraykuchus chaymin kusichiwan. Noqa Tata Diosmin chayta nini. Noqañat kunan yacharikusaq. Sichus pipis munaykachayta munanman chayqa, noqata riqsiwasqanmanta, entiendewasqanmanta ima runaykachachun. Yachachun noqamin Tata Dios kasqayta. Noqaqa kay pachapi imatapis ruwani khuyakuywan, justiciawan, chiqa kaywantaq, imaraykuchus chaymin kusichiwan. Noqa Tata Diosmin chayta nini. Kunan tiempo Diosta yupaychanachik, hermano Benigno. Ari, hermana Inocencia, Diosta yupaychanachik. Kunan yupaycharisunchik q'umir seminarimanta. 315 kashan yupaynin. Niraj Diosta riqsispa llakillapi purarqani. Niraj Diosta riqsispa llakillapi purarqani. Huchasniwan qhipirisqa infiernoman risharqani. Huchasniwan qhipirisqa infiernoman risharqani. Kunanqa Diosta riqsispa kusisqalla purikuni. Kunanqa Diosta riqsispa kusisqalla purikuni. Gracias quni Dios niman, chay hatun perdón nimanta. Gracias quni Dios niman, chay hatun perdón nimanta. Qanrimunasqa kawsaqe, llakillapichu kashanki. Qanrimunasqa kawsaqe, llakillapichu kashanki. Señor Jesús manchimpaykuy, salvasqa wiñaypaq kanki. Señor Jesús manchimpaykuy, salvasqa wiñaypaq kanki. Munasqa wawqey, munasqa panay, anchata kusikuyku kay programata uyarisqaykimanta. Aya kay kikin horasta kutirimuspa kallasqaykuta kay programawan Diosmanta uyarikuna.